Tänä kesän Karjalan Rahvahan liitto pani rattahil uvvin yhteismyö olemme vägi nimisen projektan. Tämän projektan tarkoituksena on parantua elaigua karjalaisis hieroluis kehittää perintöllistu kulttuurua da Karjalan kieldu. Projektan handuisis pietah vastavuksi kyläläisienke. Niilöin aigua Karjalan Rahvahan liitto kuuluvat sanella rahvahalle aluvahellisen itsehallindon asundas. Da sit mida hyviässä andau. Avuksa rahvahalle painittih knigaine. Sit voibe löydä nebua Karjalan da venian kielel. Karjalan Rahvahan liitto jo vastavui nuožarven, veskelyksen da alavuosen elejenke. Pluonois on kebbe karhumien, kondupohjan da onjegan rannikon perilöihgi.